Yewweḍ-d wass i nettraǧu acḥal aya. Aseqqamu n Yiqbayliyen di Lkanada yegra-awen-d tiɣri i usigges s aseqqamu ara d-yilin ass n lḥedd 13 si magu 2018, si 9 alamma d 6 tmeddit, di le Palais des Congrès de Montréal i d-yezgan di la place Jean-Paul Riopelle, tama n lmitru Place d'Armes. Nebɣa d akken tamɣiwant taqbaylit ad d-tifrir, ad d-teǧǧuǧǧeg s wayen tesɛa di tmusni d tmuɣli ɣer zdat, akken ad taɣ amekkan-is u ad ibedd wawal-is di tmurt anda tettidir. Iswi-nneɣ d asdukkel n Yiqbayliyen d Teqbayliyin yettidiren di Lkanada, i wakken ad d-glun s lewqam i s ara tegmu temɣiwant taqbaylit s talwit d leqder am temɣiwanin nniḍen. Tikli-nneɣ d ayen d-nuǧew si teɛwint n lejdud akken ad neddu ɣef tdukli, ɣef leqder d lḥerma, ɣef umsuref d talwit, ɣef tgada gar yergazen d tlawin. Sigzet ɣer congrèsdeskabylesducanada.com. Afus deg ufus, teḥwaǧ-iken teqbaylit.